Ndamukije mwese bakunzi ba Argos TV, kaze mu makuru y'ikirere aranga ino ndwi ndetse n'umunsi wa mbere w'indwi izokurikira. Kuri uyu wa kabiri, intara ibonekamo ubushuhe kurusha izindi ni intara ya Bujumbura Mairie ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 22, nayo igicu kikaba ciganjemwo izuba. Intara nazo zigaragara yuko zikanye kurusha izindi ni intara ya Ngozi, Gitega hamwe na Rutana ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 16, nayo igicu kikaba civanzemwo imvura. Ku munsi wa gatatu, intara izogaragaramwo ubushuhe kurusha izindi izoba ari intara ya Bujumbura Mairie nyene ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 20, nayo igicu kikazoba ciganjemwo izuba. Intara izoba ikanye kurusha izindi azoba ari intara ya Ngozi ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 15, nayo igicu kikazoba ciganjemwo imvura. Ku munsi wa kane, intara izoba ibonekamwo ubushuhe kurusha izindi azoba ari intara ya Bujumbura Mairie ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 20, nayo igicu kikazoba ciganjemwo izuba. Intara nazo zizogaragara yuko zikanye kurusha izindi azoba ari intara ya Kirundo, Ruyigi hamwe na Rutana ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 15, nayo igicu kikazoba civanzemwo imvura. Umunsi wa gatanu, intara igaragaramwo ubushuhe kurusha izindi ni intara ya Bujumbura Mairie nyene ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 20, nayo igicu kikazoba civanzemwo izuba. Intara nazo zigaragara yuko zikanye kurusha izindi ni Kirundo na Karusi ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 14, nayo igicu kikazoba ciganjemwo imvura. Ku munsi wa gatandatu, intara ishushe kurusha izindi azoba ari intara ya Bujumbura Mairie ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 21, nayo intara zigaragara yuko zikanye kurusha izindi ni Kirundo, Ngozi hamwe na Karusi ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 16, nayo igicu kikazoba ciganjemwo imvura. Ku munsi w'Imana, intara igaragara nk'ubushuhe kurusha izindi ni intara ya Bujumbura Mairie nyene ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 22, nayo igicu kikazoba ciganjemwo izuba. Intara nayo tubona yuko igaragara nk'iyikanye kurusha izindi ni intara ya Karusi ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 16, nayo igicu kikazoba ciganjemwo imvura. Ku munsi wa mbere w'indwi izokurikira, intara igaragaramwo ubushuhe kurusha izindi ni intara ya Bujumbura Mairie ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 22, nayo igicu kikazoba ciganjemwo izuba. Intara nazo zigaragara yuko zizoba zikanye ni intara ya Gitega hamwe na Ruyigi ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 16, nayo igicu kikazoba ciganjemwo imvura cane cane mu ntara ya Gitega. Bakunzi ba Argos TV, murakoze, naho utaha.